Il était une fois, dans une forêt pleine de bambous et de rire, un panda pas comme les autres. Son nom était Pipo, et il était le plus rigolo de tous les pandas. Pipo adorait manger, surtout les fruits et légumes frais. Un beau matin ensoleillé, Pipo se réveilla avec une idée pétillante. Il fallait faire les courses. Son garde-manger était un peu vide, et son ventre gargouillait déjà d'impatience. Pipo enfila sa petite salopette bleue et attrapa son panier en osier. Il était prêt pour sa grande aventure du jour. Le supermarché l'attendait, rempli de mille et une merveilles. Il rêvait déjà de croquer dans une pomme juteuse ou de grignoter une carotte croquante. Pipo était un panda très organisé, et il avait même fait une liste. Mais Pipo ne savait pas encore que ce jour-là, ses courses allaient être tout sauf ordinaires. Une surprise incroyable l'attendait au rayon des produits frais. Pipo arriva devant le supermarché des délices. Les portes s'ouvrirent avec un doux sifflement. Une douce musique flottait dans l'air, et les couleurs vives des étals l'accueillirent. Il attrapa un petit chariot, juste à sa taille, et le poussa avec enthousiasme. Ses yeux ronds et noirs brillaient de curiosité. Chaque allée semblait promettre de nouvelles découvertes. L'odeur des fruits mûrs et des légumes frais chatouillait ses narines. Pipo se sentait comme un explorateur partant à la conquête d'un trésor. Il consulta sa liste, des pommes, des bananes, des carottes, des brocolis. Il était temps de commencer sa mission. Pipo se dirigea d'abord vers le rayon des fruits, là où les couleurs étaient les plus éclatantes. Il était impatient de choisir les plus beaux spécimens. Pipo s'arrêta devant un étal débordant de pommes rouges et brillantes. Il en choisit une, la plus belle, et la toucha délicatement avec sa patte douce. Et là, incroyable! La pomme se mit à chanter. Une petite mélodie joyeuse et entraînante s'échappa de son cœur. Pipo écarquilla les yeux, stupéfait. Pomme, pomme, je suis une pomme, croque-moi, je suis si bonne, chantait-elle avec une voix cristalline. Pipo rit de bon cœur. Il essaya de la prendre pour la mettre dans son panier. Mais la pomme, toute guillerette, sauta de l'étal et commença à virevolter. Elle dansait un petit ballet aérien, esquivant les pattes de Pipo. Le panda, amusé, tentait de l'attraper, mais elle était trop rapide. Pipo, toujours souriant, se dirigea vers le rayon des légumes. Il vit une rangée de carottes bien droites et orange vif. Il en toucha une. Et hop! La carotte se mit à gigoter, puis à danser un petit pas de claquette. Toutes les autres carottes de l'étal la rejoignirent. Elles formèrent une petite ligne et firent une joyeuse conga. Carotte, carotte, pleine de vitamines, on danse, quelle bonne mine, chantait-elle en chœur. Pipo éclata de rire. C'était la fête au supermarché. Il essaya d'attraper une carotte qui sautillait. Mais elle se faufila entre ses doigts. Les brocolis, intrigués, commencèrent à se balancer doucement. Les petits pois, eux, roulaient de joie dans leur cosse. Pipo réalisa que faire ses courses allait être un vrai défi. Chaque fruit, chaque légume qu'il touchait prenait vie. Il chantait, dansait et sautait partout. Son panier restait désespérément vide. Comment allait-il ramener toutes ces merveilles à la maison si elle refusait d'y rester? Il vit une banane qui faisait des pirouettes et une grappe de raisin qui se balançait comme une balançoire. C'était un spectacle merveilleux, mais pas très pratique. Pipo se gratta la tête, pensif. Il fallait trouver une solution. Il ne pouvait pas rentrer chez lui les pattes vides. Il observa les fruits et légumes. Il semblait aimer la musique et la danse. C'était peut-être la clé de son problème. Soudain, une idée géniale traversa l'esprit de Pipo. Il sortit de sa poche un petit harmonica qu'il gardait toujours pour les moments de joie. Il commença à jouer une mélodie douce et entraînante. Les fruits et légumes, surpris, ralentirent leurs mouvements.
Ils écoutaient attentivement. La musique de Pipo était si belle qu'elle les calmait. Les pommes s'arrêtèrent de chanter, les carottes cessèrent de danser. Ils étaient hypnotisés. Pipo continua de jouer, et doucement, il tendit son panier. Les fruits et légumes, comme par magie, commencèrent à y sauter un par un. La pomme rouge, la carotte dansante, la banane acrobate, tous rejoignirent le panier de Pipo, bercé par la mélodie. Le panier de Pipo se remplit rapidement. Chaque fruit et légume s'installait confortablement, écoutant la douce musique de l'harmonica. Ils ne sautaient plus, ne chantaient plus à tue-tête. Ils étaient juste heureux d'être ensemble, dans le panier du gentil panda. Pipo sourit. Sa ruse avait fonctionné à merveille. Il avait trouvé le secret pour apprivoiser les produits frais du supermarché. Il continua de jouer jusqu'à ce que son panier soit plein à craquer. Des couleurs vives et des formes variées débordaient joyeusement. C'était le plus beau panier de courses qu'il ait jamais eu. Et le plus musical, sans aucun doute. Pipo se dirigea vers la caisse, son panier rempli de trésors. La caissière, une gentille loutre, le regarda avec un grand sourire. « Alors Pipo, de belles courses aujourd'hui ?» demanda-t-elle. Pipo hocha la tête, son harmonica toujours à la bouche. Quand la loutre scanna les articles, une petite mélodie s'échappa de chaque fruit et légume. Pas un chant fort, juste un doux murmure. La loutre, habituée aux excentricités du supermarché, sourit. « Ils sont contents d'aller chez toi, Pipo, dit-elle. » Pipo paya ses courses, son cœur rempli de joie. Il avait non seulement fait ses provisions, mais il avait aussi vécu une aventure extraordinaire. Sur le chemin du retour, Pipo continuait de jouer de son harmonica. Les fruits et légumes dans son panier chantaient doucement en chœur. Ils étaient heureux d'aller dans la cuisine de Pipo, où ils savaient qu'ils seraient appréciés. Pipo avait hâte de les déguster. Il avait appris que même les tâches les plus simples peuvent devenir des aventures magiques si l'on y met un peu de musique et de bonne humeur. Et depuis ce jour, Pipo le panda ne faisait plus jamais ses courses sans son fidèle harmonica. Chaque visite au supermarché était une fête. Et les fruits et légumes du supermarché des délices attendaient toujours avec impatience la venue de Pipo, le panda qui les faisait chanter et danser.